Hello guys, rimchaksoa sakantikon ia gitalgipa video-ona. Na·simangna da·alde namgipa video-ko anga ra·baenga. Salrang re·engjok aro ding·kari sokbaengjok. Ding·karini git ong·katbaengjok mo. Uni gimin an·chingde ding·karini gitko knana gita nanggen. Aro ding·karini gitko an·chingde knana nanggen aro video-koba nina gita nanggen. Maina ding·kari sokbaengjok. Uni gimin ia ding·kari sokbani gitko ring·giparangde na·simang singer-rangkode na·simang ma·sina sikenggen aro uina sikenggen. Uni gimin ma·sina aro uina sikgipa ong·genchim ong·ode, saljrang Official TV-koba che re·angna gita man·gen, na·simangna link-ko on·atgen mo. Uni gimin na·simang re·ange dakchakna gita man·gen aro full video-koba nina gita man·gen. Uni gimin an·ching da·o video-ko kan·dike niangchengna. Salrang re·angjok, da·o ding·kari sokbajok. Nomil pante an·ching simsangrikkam ronajok. Somoi salrang sokbataijok, kusi ong·e rotaignok, mama baksa da·o bate chiring dare rotaignok, kusi ku·galjana.